Borok rana phaio do, call khaiwi. Hwnkhe ang thangya hinmani borok jabardasti khe twlango ano. Ani phone rok borok sekna hai se bai khe ta. Hwnkhe lama bwthagwi ro bagano twlang thango ano jabardasti khai ta. Koi tarikh ni ghotona? Ha? Koi tarikh ni ghotona? Iko miya, miya tani na. Aboni pore? Aboni pore hwnkhe bagan twlango do ano. Bagan twlang. Koita obo nang twlang phuru? As borok phai phuru kai 6ta 7ta rok baji tongna ta phuru. A je jaga o thang phuru kai koita rok wngkha na anumanik? Aphuru hwnkhe 10ta 11ta rok wngkha na. Ang kai bagan twlangwi borok ano jabardasti khaikha. Hwnkhe tasa ang aphuru borokno swngkha ta, borok twlang tang khainai bagano hwnwi swngmani ano kwnwi kwnwi khe yak romwi twlang thango borok. Hwnkhe oro khai school o thangkha ta, school mato Loboniya school o. Hwnkhe aphuru bo borok ano chuwak rok khaino jabardasti khaino. Ani yakung rok yak rok romwi sibaikha ta. Hwnkhe jabardasti khe ang nwngya nwngya hinmani borok ano jabardasti khe yakung rok romwi khaino. Phelak rok ta khaino hwnkhe no oro khai school ukulok twlang thango borok ano. Hwnkhe oro khai o chwla khai nogo thang paikha. O je ano ma phainai ta. Nono khai koi jona ma phai? Borok phai phuru khe char jona haio. Char jona, bumung khai? Bumung Bishal, Lens, hwnkhe Khachang tei Bapi masa. Nono khai tamo hinwi sawi twlang? Borok ano berainani hin sao. Hwnkhe ang thangya. Koita ongkhormani abo nokni? 6ta 7ta rogo ta. Aboni pore nwng thangkha borok bai? Hwnkhe aswk chwla kwbangma nwng khe bahai khe thangkha? Abono ang borokno masong khe saimanya. Borok saimanya. Ang aphuru thai hwnmani borok ano jabardasti khe twlango. O je phainai rokno? Borok aphuru no ani phone bo sekna hai sikha. Hwnkhe school ukulok twlangmani pore borok ano chuwak khainai school ukulok twlangkha ta, pal pal khe romlaiwi. Hwnkhe atwi wngkha ta. Hwnkhe oro ang saimaliya, wngkha Bishal bai wngkha phuru khe ang saimankha ta. Tei baki rok wngkha aphuru khe ang lengthakha ta, saimaliya. Sabo saboni phuru khe nwng saimankha? Bishal bai Lens. Tei rok khe nwng saimaliya? Aphuru ang hwnkhe lengmani sijabaiwi borok teisa aphuru teisa twlang thangkha bolongo, ano bolongo twlang thangkha teisa. Nwng to lengjak hwnkhe nwng omo khe bahai khe saimankha? Lengwi sijawi no. Sijawi. Lengwi sijamani pore aphuru khe to Lens Bishal to nogo thang paikha. Borok ano Tei khoroktham tongkho da? Hwnkhe kha twi wngbai Lens bai Bishal nogo thang paikha. Hwnkhe o ang lengwi sijaya da. Lengwi sijamani pore hwnkhe borok ano taha bolong dai twlang thango hwnkhe dawi atwi khaibai hwnkhe teisa borok ano yakung yak romwi bo bato kario. Nogo tunina bagwi. Borok nini nogo tuna bagwi? Nogo tun phaina bagwi. Hwnkhe phaikha do borok ano rom tu ta. Mane o khachangni bangra o ani yak rijak ta. Borok ano khe twi hai wngkha. Ang aphuru kha sipano aswk siya ta. Pura ang lengjak, ang kunu phano saimaliya aphuru. Hwnkhe lama de khai masong malai rwkha ta masong bai se. Hwnkhe aphuru khai chwlarokno ang aphuru masongni khorang simi khwnai tongo, borok khe nukya ta. Khorang simi khwnai tongkha hwnkhe aphuru hwnkhe no a chwlarokno twi haikha ta chini nogo. Hwnkhe borok gosiya wng tongo. Amo bahai khe borok manjakha abo? Masong thangkha ta, masong rutuk thango ano, rutuk thango. Bo jaga ma rikha nono? O wngko lai mara huduk lai hai, o dokan rok lai hai ta. Abo yagulo hwnkhe a chwlarok twi haikha nogo. Nong nogo? Hwnkhe Bishal bai Lens khai to aswk se phaio, borok horo hailiya. Nono a tongnai alka tiya, borok bo tiya phaijak kha ta je thangnai rok, tongnai. Borok aphuru a Lens bai Bishal no thang pai phuru khe tei tin jona tongkho o school matho ta. A tin jona khe sab sabo? Tei masa hwnkhe Tusar. Hwnkhe Bapi bai wngko Khachang khe ano tuni phaikha ta. Hwnkhe borok kheno nogo twi haikha chini nogo. Hwnkhe oro bong guardian rok phaibaikha. Hwnkhe borokno tungmani pore khai nini masong tamo sakha borokno? Masong borokno wngko aphuru ani wngko rok to wngwi thangbaikha ri rok ta. Hwnkhe masong swngkha borokno tam khaino, ani bwsajwk tam khai swngkha ta. Hinkhe borok kunu khaiya, gosiya wng tongo first o. Olo khai teibo bar bar swngkha hinkhe gosikha ta aphuru khai. Bishal song rok ta aphuru Bishal khai swngkha gosiya wng tongo first o bobo. Bishal bo, Bishal tongo na? Bishal se ano call khai tlango. Hinkhe aphuru khe phaikha ta nogo. Acha, hwnkhe khe pachjon ni bisingo jotono da sini amo kiya? Jotono sini. Jotono sini, bahai khe sini amo sagari. Aphuru ang o je tinjona, je o Bishal bai Elias no khai to ang. Puila bahai khe sini amo se. O, Bishal no da? Pachjon ni bisingo nwng sab sab sini, pachjon no sini o? Bishal bai Elias no simi sini. Bahai khe sini amo sagari. Abo Bishal bai sini ma khe Facebook twi sini ta. Puila Bishal bai? Sorry. Hwnkhe aphuru no hoito hamjak bai kok salai ta. Hwnkhe no bo beraina sao. Hwnkhe sa berai khe hwnkhe tai ko. Tei khoroksa bai khe? Ai Elias bai khe to dol hisab twi kok sao. Dol hisab twi. Hwnkhe o je Bishal nono hamjago hinwi da twlang adi no? Hamjaklai tongo chwng. Hamjaklai tongo. Hwnkhe nini bwrwi no se khe borok no khe tamni bagwi amo bo, amo hai tangwi wngkha na? Abono sao ang borokno. Abono tak ang naikha. Hwnkhe je a chwla rokni pachjon ni khuktwi sai mankha nwng mobile o khitarwi hwnba khe. Ehe, abo borok jotono chalok mang sai tongo. Nini ma song bar bar call khaimani yang sok khaimani. Borok ani phone sek sika o ano na phai phuru no. Borok ani phone sek sika. Phone bo jotono silent rijak. Hwnkhe bongni o je kok samani amo tatal. Borok no ano jabardasti suar rok khaniwi, phela rok khaniwi, yakni yak romwi. Hwnkhe borok kutung tiya sai mankha. Phela to nwng se sarai thangkho. Ehe, ahe kun dino ang phelek sa nang lak. Ang chuwak se nang ya kho, aphuru se borok ano first time khaniwi atkhe jabardasti khai. Yakung yak romwi. Tei kaisa hwnkhe amo bo, amo borok borok sajak hwnkhe. Chuwak hwnkhe nwng daily se chuwak khani di, khani di, aro thangwi bo chuwak. He, borok, he, ang tei kun dino saglak. Borok se jabardasti. Amo bo tata. Joto jabardasti khairo borok ano. Borok se chuwak tuwi, jabardasti khani wano. Jabardasti. Chuwak khani borok ano tei khaikha ta. Bolongo twlang thangwa ano chuwak khani bai. Hwnkhe bongni o je kok samani amoni jotono tatal ta na? Hwnkhe nwng tabuk tamo nai? Ang tabuk.